Folketingimi saamerliit amerlanerussuteqalerput. Socialdemokraatillu siulittaasuat Mette Frederiksen ajugaanermi kingorna naalakkersuisunngortitsisinnaalerpoq. Nunatsinniit arnat marluk, tassalu Aaja Chemnitz Larsen Aki-Matilda Høegh-Damilu nunarput sinnerlugu Folketingimut qinigaapput. Sulinissamullu piareersimapput. Pingaaruteqartorujussuuvoq siulliussallugu ingerlaannaq isumaqatiginninniarnerit aallartissallugit. Folketingimut qinersinermi inernerit pillugit Qanoruup ingerlanerani sammisaqangaatsiassaagut, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Folketingimut qinersinermi Socialdemokraatit siulittaasuat Mette Frederiksen ajugaanermi kingorna naalakkersuisunngortitsisinnaalerpoq. Mette er min formand! Socialdemokraatit 2015-imi qinersinermut naleqqiullugu qinigaatitamikkut ataatsimik siuariarput. Partiillu saamerliit katillugit 91-inik qinigaatitaqalerput. Talerperliillu 79-inik. Mette Frederiksen taamaalilluni naalakkersuisunngortitsisinnaalerpoq. Socialdemokraatit kisimiillutik naalakkersuisunngortitsinissaat salliutillugu Mette Frederiksenip oqaatigisimavaa. Imaaliallaannarlunilu tamanna anguneqarsinnaanngitsoq aamma oqaatigalugu. Imalu issuarneqarpoq. Ajornakusuussaaq, partiippassuugut sunniuteqataarusuttut, tamarmillu aamma sunniuteqaqataasariaqarput, Socialdemokraatit Københavnimi katerisimaarfianni siulittaasuat oqalugiarpoq. I aften har vi fået en historisk sejr. Folketingimi partiit saamerliit unnummut ajugaanerat oqaluttuarisaanermut ilannguppoq. Qinersinermi ajorsareernermi kingorna Venstrep siulittaasuata Lars Løkke Rasmussenip naalakkersuisumi tunuarnerinik dronningimut ullumi nalunaaruteqariartorpoq. Ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip dronning Margrethemut ileqquusoq malillugu inuulluaqqusiartornera tusagassiortorpassuarnik alaatsinaattorpassuarnillu Amalienborg Slotspladsimi malinnaaffigineqarpoq. Lars Løkke Rasmussen dronningimut inuulluaqqusiartornermini Inatsisartoqarnikkut killiffik paasissutissiissutigaa. Tamannalu minutsinik 20-iinnarnik sivisussuseqarpoq. Dronningip saniatigut aamma kunngissaq Frederik najuuttoq kunngikkormiunik paasissutissiissutigineqarpoq. Ministeriunerup soraarniutini tunniussimallugu dronningimiinnermi kingorna oqaatigaa. Jeg har lige orienteret dronningen og kronprinsen om folketingsvalget i går og resultatet. Ippassaq qinersinerup inernera ilisimatitsissutigeqqammerpara. Taannalu Naalakkersuisut siuttuuffigisama amerlanerussuteqarunnaarnerannik kinguneqarpoq. Begærede regeringens afsked. Taamaattumillu Naalakkersuisut tunuarniutaat tunniuppara. Partiillu saamerliit amerlanerussuteqarmata Mette Frederiksenip naalakkersuisunngortitsinissamut isumaqatiginninniarnissaa tullinnguuppoq. Folketingimut ippassaq qinersinermi nunatsinni partiit taaguunneqarnerpaat tassaapput Inuit Ataqatigiit aamma Siumut. Qineqqusaartunilu Aaja Chemnitz Larsen 5686-inik taaneqarluni ippassaq taagorneqarnerpaavoq. Inuit Ataqatigiit 6881-inik taaguunneqarpoq. Sassartitaallu Aaja Chemnitz Larsenip taamaalilluni Folketingimi sulinini nangeqqissinnaalerpaa. Sinniisussatut siullertut Inatsisartunut ilaasortaq Sofia Geisler inissippoq. Siumut 6058-inik taaguunneqarluni Kalaallit Nunaanni Folketingimut inissat aappaat pivaat. Sassartitaat Aki-Matilda Høegh-Dam aamma taaguunneqarluarpoq. Taassumunnga taasisut taasinerit affai sinnerlugit tassalu 3467 taasimmata. Siumumi sinniisussatut siullertut inissippoq Jens Erik Kirkegaard. Nunatta Qitornai sinnerlugit sassartoq Aleqa Hammond 1607-inik taaguunneqarpoq taamaalilluni Folketingimut qinigaanngitsoorluni. Folketingimut qinigaangaaq 22-nik ukiulik Siumumeersoq Aki-Matilda Høegh-Dam Folketingimut suliartortussanngorpoq. Folketingimi politikkikkut sulinissamini Folketingimut iseqatini suleqatigilluarnissaa pingaaruteqartoq taanna isumaqarpoq. Aki-Matilda Høegh-Dam Folketingimi sulinissaminut piareersalereerpoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq siulliussallugu ingerlaannaq isumaqatiginninniarnerit aallartissallugit. Tassani Soorunami aamma tapersersukkatsinni Socialdemokratini Mette Frederiksenikkut oqaloqatiginissaat, tassami tapersiinikkut aamma suleqatigiinneq pilertarami taava suleqatigiissutigut eqqartussavagut. Folketingimi partiit allat aamma suleqatigisinnaanissaat anguniarlugu isumaqatiginninniarnissaq aamma isumaginiarpaa. Aammali. Folketingimi ilaasortaatitarput aamma aappaa, Aaja Chemnitz Larsen uangalu oqaloqatigiilluarnissarput pissutigalugu marluinnaanitsinni nunarput sullittussaagatsigu sutigut tamatigut. Taava aamma taakku ataatsimiinnerit aallartinnginnerani uagut naapilaarumaarpugut eqqartueqatigiillutalu. Folketingimi sulinermi ataatsimiititaliani ilaasortaatitaqarnikkut sulianut sunniuteqarluarsinnaaneq anguneqartarpoq. Aki-Matilda politikkikkut sulinermigut angorusutarpassuaqarpoq. Retsudvalgimik tunngasoqutigisorujussuuara, ingammik aamma politeeqarneq sisak assigisaallu aamma qineqqusaarutsinni uummateqarfinnillu ilaammata. Kisianni aamma pingaaruteqartittorujussuuara nunanut allanut suleqateqarnissamut. Tassani aamma ataqatigiittorujussuugami niuernissaq. Taamaammat soqutigivara aamma nerisassanik tunngasunik aamma ataatsimiititaliami peqataanissaq. Assigisaallu aamma allarpassuit soqutigigaluarpakka. Nunatsinni arfanniarnermut tunngasunik arfanniarnermut ataatsimiititaliarsuarmi, tassa WC-mut, nunarput peqataatitaqalernissaa Aki-Matildap Socialdemokratineersoq Mette Frederiksenimut kissaatiginiagaanut ilaavoq. Qularinngilaalu piumasani uteriiserluni piviusunngortinniassallugu. Qujanaq. Folketingimut qinigaasut aappaa qinersivimmi kingullermi misilittagaqarluareersup Inuit Ataqatigiinneersup Aaja Chemnitz Larsenip suliassani ingerlatilereerpai. Suliartorunilu suliassani siulleq tassaavoq partiit assigiinngitsut suleqatiserinissaat. Aaja Chemnitz Larsen Folketingimut qinigaaqqippoq. Det er enormt rart at vide, hvad man går ind til den her gang. Suna iserfiginerlugu nalunagu iluaqaaq. Kingullermik taamaannginnama. Maanna aallartinnissanut piareeqqarsuarpunga. Sulininilu aallartereerlugu unnerpoq. Så jeg har allerede taget fat i en række partiledere. Partiit siuttui arlaqartut suleqatiseralugit allaffigereerpakka. Isumaqatiginninniarnerit ulluni aggersuni pisussat Aaja Chemnitz Larsenip pissangatigai. Sunniuteqarniarnissarlu pingaartippaa. Hvordan kan vi være med til at sikre, at Grønland også bliver tænkt ind i det? Kalaallit Nunaata ilaatinneqarnissaa qanoq ililluta qulakkeersinnaavarput. Ilaatigummi immaqa Socialdemokraatinit Kalaallit Nunaat pingaartinneqarneq ajortoq misigereerparput. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq danskinut naalakkersuisunngortussanut erseqqissaassutigissallugit soorunami naalakkersuisunngortitsinermi ilaassalluta taamatullu politikkimik suliaqarnermi sunniuteqaqataasinnaalluta. Aaja Chemnitz Larsenip politikkikkut anguniakkani tassalu politiini isertitsivinnilu nakkutilliisut aningaasarsiaat qaffanneqarnissaat kissaatillu allat Mette Frederiksenimut angutereersimallugit oqarpoq. Piviusunngortinnissaanullu qularuteqanngilaq. Det er en tredjedel af Grønland, der har stemt på Kalaallit Nunaanni innuttaasut pingajorarterutaat IA-mut taasipput. Aamma Kalaallit Nunaanniit Folketingimi partii annerpaajulluta. Soorlu aamma kalaallit taasisartut pingaartinneqarlutik tiguneqassasut. Folketingimut iseqatini Siumumeersoq suleqatigilluarnissaa kissaateqarfigaa. Suliassaqaqaami. Jeg håber jo på et godt samarbejde med repræsentanten fra Siumut. Siumut sinnerlugu qinerneqartoq suleqatigilluarnissaanik kissaateqarpunga. Suliamillu tunniussisinnaaneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassami ulluni aggersuni ulapittussaavugut. Tassa aallakaatitsivimmi nikorfaqatigaakka Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen kiisalu Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte B. Egede tamassa. Tassa siullermik Kimmi, Folketingimi ilaasortaatitaqaleqqinnissinni pilluarit. Kisianni tassa qinersinerup takutippaa kinguariaateqarsimasusi minus 8,6 sooruna. Aap, siullermik tassa qujanaq pilluaqqusinnut aamma sinerissamiit taakkua qinersisartorpassuugut aamma qujassutissaqarfigerusuppugut inuusuttortagut taama tapersersortigimmassuk. Tassami Siumuminngaanniit pingasut inuusuttut sassartippagut. Aammalu taanna uani kisitsisinut tunngatillugu ila nutaaginnaviugami taakkua tamarmik. Taamaammat kisitsisit tassiinnartaatigut nikitseqarsinnaavoq. Taamaattorli aamma oqarusuppunga Aleqa Hammondi Siumumi tassa kingullermik sassarpoq aamma qinerneqangaatsiarluni. Taakkulu aamma qinersisigut ilaatigut Nunatta Qitornaani tassani malinnaallutik ingerlasimapput. Procentinngorlugu taakkua tassa assigiippajaarput. Taamaammat uanga ernumassutissaqanngilanga tassiinnartaatigut nuannareqaara qinersisorpassuugut aamma inuusuttunut tassani Aki-Matildamut, Ineqimut, Jens Erimullu, Ulrikkamullu taasisut. Minnerunngitsumik aamma inuusuttut partiit allaninngaanneersut sassartut taaneqarnerat nuanneq. Tassa kinguaariit nikikkiartuaarneranni tassani malunnarsivoq. Múte, ilissi aamma pilluaritsi, aamma ilissi kinguariaateqarsimavusi tassa minus 4,9, sooruna? Tassa siullermik uangattaaq qutsavigiumavakka siullermik qinersisartut tamavimmik partiinut kikkunnulluunniit taasiartorlutik ippassaq tamatta oqartussaaqataanerannut aamma sunniuteqaqataanissaminnik periarfissamik atorluaammata. Tassa assigiinngitsunik immaqa tunngavilersorneqarsinnaavoq, kisiannili partiit nutaat pilersimanerat Folketingimi qinersinerup kingullermut sanilliullugu tunngaviit ilagisinnaavaat, aamma tunngavippassuk allat taagorneqarsinnaapput, kisiannili tulluusimaarutigisara tassaavoq Inuit Ataqatigiit, tassa aamma partiit nunatsinni annersaraligaat, tassanilu innuttaasuninngaanniit tatigineqarluni katersuuffigineqartoq. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit suliassat suut aallartinneqassappat Folketingimi? Tassa pingaarnerpaarpaaq tassaavoq nunatsinninngaanniit massakkut aallartitassat marluusut suleqatigiilluarnissaminnik tunngaviliinissaat, taannalu aallartereeraat ullumikkut nalunngilara, ippassarlu aamma oqaloqatigiinnerat aallartisareeraat, tassanngaanniit aallaaviup pitsaanerpaa nunatsinni suliarineqartariaqarpoq. Qineqqusaarnermi katersorlugit aamma anguniakkat ataatsimoorfigut taakkua suliarisariaqarput nunarput sinnerlugu Folketingimi suliartornermi. Ilaatigut politiit eqqartuussiveqarnerup iluani aammalu pinerluttaalitsitsinermut suliaqartut akornanni, anstaltinilu suliaqartut akornanni akissarsiat assigiinngissutaanerisa assigiilernissaat, suliap ataatsip assigiimmik aningaasarsiaqarfiulernissaanut suliat assersuutaannaapput, suliarparujussuupput suliarisariaqakkagut nunani allani aamma politikkimi tunngaviit pitsaanerusut uagut nammineq nunatsinni aqutsineq tigusariaqaleratsigu. Tassuuna. Kim Kielsen, Siumukkormiut Folketingimi suna suliarissavaat? Aap, siullermik Múte naqqilaarusuppara. Siumut tassa partiinut anginerpaavoq nunatsinni. Folketingimi qinersinermi Inuit Ataqatigiit anginerpaavoq. Siumut uani Folketingimi taakkua suliassatsinnut tunngatillugu ersarissumik Aki-Matildap oqariartuutigivai. Tassa nunanut allanut tunngassuteqartut, politiinut tunngasut, inuussutissarsiornermut tunngasut, aamma nerisaqarnitsinnut tunngatillugu assigiinngitsut qulaajagassat. Kisianni pingaartupilussuuvoq Danmarkimi apuukkaanni uani partiit suleqatissagut taakkua qanimut aamma oqariartuuteqarfigissallugit ataqqineqassuugut aamma siunnerfitsinni anguniagaqartiginissarput pingaaruteqartupilussuussaaq. Nunatta angusassaa pitsaanerpaaq tassani aqqutissiuuttariaqarparput. Uagullu tassa ersarissumik Siumuminngaanniit sassartitagut ersarissumik oqariartuutigisariaqarpaat uagut Socialdemokratit siulittaasuat toqqassavarput statsministeritut. Tassa Inuit Ataqatigiit Siumukkullu siornatigut Folketingimi suleqatigereernikuupput unnersiutigineqartumik. Taamani suleqatigeqqissavisi? Tassa uani massakkut ullumikkut tusarpara kaffiseqatigiissimasut, kaffiseqatigiinnerlu tassani aamma alloriarneruvoq. Taamaattorli aamma imminut qanittut naaperiarsinnaanissaannut tunngatillugu pingaartupilussuuvoq inuit taakkua nammineerlutik marluullutik sammilaariarlutik paaseqatigiinnissaat. Kisianni pingaartupilussuuvoq ila nunarput sinniisui taakkua suleqatigiissinnaanissaat. Ersarissumik aamma oqariartuutigivaat Aki-Matildap aaqqiaginngissuteqartarsinnaavugut aamma taanna ataqqineqassaaq, kisianni sukkut naapiffeqarsinnaanersugut taanna pingaartittariaqarparput. Múte, isumalluarpisi ilissi suleqatigilluartoqassasoq? Soorunami suleqatigiinnissaq apeqquserneqartariaqanngilaq nunarput nuna sinnerlugu tamatta qinigaatitassagut. Qinigaaffimmi uani aggersumi. Aammalu suleqatigiinnissamut politikkikkut tunngavinnik pitsaasumik siunnerfeqaqatigiinnermik. Aamma qineqqusaarnermi assigiisaartunik ilaatigut oqariartuutinik. Ataatsimoorfiusunik aammalu partiit nunatsinnilu aamma kissaatit tamarmiusut ataatsikkut suliarineqarnissaat. Naalakkersuinik siunnerfitta Folketingimi ilaatigut suliassaqarfinni kalluaasut taakkua suliarinissaannut ataqatigiissaarinerup pitsaasup tunngavissaat ilarivaa qinigaatitagut taakku marluk suleqatigiilluassasut. Neriulluarpugut uagut qinigaaffimmi uani aggersumut sulilluartoqarnissaanut Inuit Ataqatigiinninngaanniit piareersimavugut aammalu katersuuffigilluarneqarnerput taanna qujassutigalugu. Ja, qujanarlu takkussinnaagassi pilluaqqigitsilu. Qujanaq. Ja. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuat kiisalu Inuit Ataqatigiit siulittaasuat, Siumut siulittaasuat Múte Kimmilu qujanaq. Yes. Savalimmiuni Sambandspartiet aamma Javnaðarflokkurin tamarmik Folketingimut isertitaqarput. Savalimmiuni tusagassiorfik Kringvarp taama allaaserisaqarpoq. Socialdemokratit partiianniit Javnaðarflokkurinimit Sjúrður Skaale 3331-nik qinersisoqarluni qinigaaqqippoq. Taanna 2011-mi Folketingimut ilaasortaavoq aammalu 2008-mi sivikitsumik sinniisussatut ilaasortaalluni. Talerperlerneersoq Edmund Joensen Sambandspartiimeersoq 1885-inik taaguunneqarluni Folketingimut iserpoq. Edmund Joensen Savalimmiuni siornatigut lagmandiusimavoq siornatigullu Folketingimi ilaasortatut ukiorpassuarni misilittagaqarluni. Aleqa Hammond Folketingimut qinigaanngitsoorpoq. Qinigaanngitsoornini sumik pissuteqarnersoq tusagassiortumit aperineqarami Nunatta Qitornai sinnerlugit sassartup ima akissuteqarfigaa. Tassa nassuiaasersuarsinnaanngilarput annertunerusumik innuttaasut taasinerat taama isikkoqarmat aamma tamakkiisumik akuersaartussaallugulu ataqqisussaavarput. Ima paasineqassava suliatit naammagineqarsimanngitsut? Isumaqarpunga uani ilaa innuttaasut qanoq taasinerat ataqqissavarput aamma tunngavilersuisersorlutik qinersinngillat. Folketingimi ilaasortanngortut Aaja Chemnitz Larsen aamma Aki-Matilda Høegh-Dam qinersisartunit isumalluarfigineqaqaat. Qineqqusaarluarsimanerat anguniakkaminnillu ersarissuliorsimanerat qinersisartut aqqusinermi naapitatta maluginiagaasa aamma ilagaat. Folketingimi ilaasortanngortut Aaja Chemnitz Larsen aamma Aki-Matilda Høegh-Dam qinigaalluarmata Qaqortumi aqqusinermi naapitatta qujamasuutigaat. Ajunngeqaaq, pikkorippaseqaaq aamma. Neriuppunga sulilluarumaartoq siunissami. Ajunngeqaaq, saqqumilaarluarsimaqimmata qinigaapput. Tassa qujanaqaaq inuusuttut taakkua neriunaateqarluartut qinerneqarmata. Uanga qujaqaanga assukuluuvoq. Nuanneq isertitsilluni. Qinigaasut qineqqusaarluarsimammata aamma maluginiarneqarpoq. Malugisinnaagakku pikkoriffillit. Taavalu ersarissuliortartut. Naatsorsuutigaakka sulilluassaqisut aamma taamatut neriorsuinikuummata qinersisartuminnut. Qanormi, qanoq saqqummilaarnikuugami? Qineqqusaarluarnikuugami? Tassa Facebookikkullu livertarniarlutillu. Assut malinnaatitsinikuupput qinersisartumik. Isumalluarfigeqaakka aamma neriuuteqarfigeqaakka sullissilluarnissaannik. Sulilluariarpoq, sulilluarnissaannik ilimageqaara. Qinigaasut qineqqusaarutitik eqqaamalluassagaat qinersisartut neriuutigaat. Eqqaasinnaavakka meeqqanut tunngasut, taavalu atornerluinermut tunngasut tamakku tassami. Ingerlalluarumaaraat. Aap, tassa taakkua taakkartornikuusaat annerusumik, politeeqarnermut tunngasut taavalu avunni niuernissatsinnut tunngasut tamakkua suliniutigissagaat kissaatigeqaara. Suliniutissaat, qineqqusaarutaat, nilliaataat, nipaatsumik oqalunnatik nipitiileermata taakkua assut tusarluarneqartarnissaat neriuuteqarfigikuluarpakka. Qinigaasullu sullissilluassasut qinersisartut aamma naatsorsuutigaat. Naatsorsuutigivakka iluamik sullissilluarumaartut taavalu aallukkusutatik iluamik aallukkumaaraat. Sulilluarnissaa nuannerunaqaaq ilimanaqaaq. Tamarmik eqqiingasuugami. Nunatsinniit Folketingimut ilaasortassanik qinersisarneq soqutigineerukkiartorpoq. Folketingimut ilaasortassatsinnik 2007-imi qinersiortorsimasut 64,4 procentiupput, 2015-imi 50,4 procentiullutik. Ukioq mannalu aamma ikileriarput. Folketingimut qinersinerup innuttaasunik soqutigineerukkiartornera sumik pissuteqarsinnaanersoq politikkikkut naliliisartut ima nassuiarpaat. Imatut tikinneqarani annertuumillu ila qineqqusaartoqarani illoqarfimmi soorunami soqutiginninnerani aamma taanna iluaqutaanngilaq. Imaappoq misigisimapput illoqarfinni nunarput isorartoqimmat aamma tikinneqartarnissaminnik aamma piumasaqartut. tikinneqartanngikkunillu aamma soqutiginninnerat aamma soorunami alliartornavianngilaq. Aamma tassani avoqqaarineqarsinnaapput ilami partiit akisussaaffigivaa paasissutissanik qinersisartunut suliniutiginiakkatik pillugit qinersisartunut sassaalliutigisussaagamikkit. Kisianni qinersinermi kingullermi 2015-iminngaanniit nalunngereerparput 2019-imi qinerseqqittussaalluta. Kisianni partiit ajoraluartumik inernilertariaqarpoq piffissaq kingullerpaaq atorlugu qineqqusaarutinik siammarterillutik aallartipput. Takusinnaavarput Upernavimmulluunniit plakatinik takkuttoqarsimanngilaq. Plakati aamma tassami qinersinissamut tinnersaaqataasarami immini. Taamaattumik tassa partiit qineqqusaarnissaminnut piareersartarnerat sassartitaminnik piffissaq kingullerpaaq atorlugu aatsaat saqqummiussisarnerat qinersisartunut nalorninermik pilersitsisartoq annertoorujussuarmik qularutissaanngilaq. Nunatsinni qinersisinnaasut 49,9 procentiinnaat ippassaq qinersiartorsimapput. Folketingimut qinersisoqaraangat qinersiartornissaq sooq taama soqutigineqanngitsigisarnersoq Aasianni aqqusinermi naapitatsinnut ullumi apeqqutigaarput. Taasisinnaasunikua 49,9 procentiinnaat ippassaq qinersiartorsimasut tamanna qanoq isumaqarfigiviuk? Annikippallaarujussuarput. Aappi, illit taasiartorpit? Naamik. Sooruna? Danmarkimi feriaqqamilluta feriarfissaarukkama. Illimmi taasiartorpit? Suu. Sooq taasiartorpit? Tassa qinersisussaagatta. Taasisinnaasunikua 49,9 procentiinnaat ippassaq qinersiartorsimasut tamanna qanoq isumaqarfigiviuk? Asuki, malinnaanikuunngingaarami sianigisaqanngilanga. Okay. Ja. Qinersiartorpimmi? Naamiliunni. Sooruna? Asuki, Kalaallit Nunaanni qinersinikuunngisaannarpunga. Ja. Soormita? Ukiut marluk qaangiummata aatsaat Kalaallit Nunaanni tikeqqinnikuugama ukiut qulit qimaqqanikuullugu. Soorlu eqqarsaatigissaani nunarput 56.000-inik inoqarnerartarpaat. Inuusuttorpassuullutillu massakkut qinerseqqaartussat. Eqqarsaatigissagaanni ikippoq, soqutigineqarpallaarsimanngilaq. Ulluinnarni oqallisigikkajunngilarput taanna Folketingimut tunngasoq. Taanna aamma angalasarnerilu aamma killeqarlutik Folketingimi soorlu sinerissami angalasarneri. Naalakkersuisunut qinersisoqaraangat nunatsinni angalarsuartarput. Kisianni Folketingimut taamaassanatik. Siunissami Folketingimut taasisut amerlissappata qanoq iliortoqartariaqarsimagit tassa? Qanoq taassanerpara, sulineq saqqumilaarnerusuuguni. Taakku Folketingimut qinigaanikut nalunaarnerusaraluaruni suliaminni immaqa iluarnerussagaluarpoq. Naluaraluunniit. Saqquminerullutik. Saqquminerusariaqarput qineqqusaartuussagaanni. Tassami 49 procentiinnaat qinersisimappata immaqa nunattaluunniit affaajunngitsut malinnaasimassapput pinngitsooratik. Siusinaarluni immaqa saqqummiukkaanni taavalu periarfissillugit aalajangersimasumik immaqa takkuttut ikannerussagaluarput. Tassa angalanerusariaqarput imanna Facebookikkut allatigullu qineqqusaannginnarnatik sunniiniaruni tassa taamaaliortariaqarput. Issittumi ilisimasassarsiortartup Knud Rasmussenip inunngorneraniit ukiut 140 qaangiunnerat malunnartillugu Ilulissani illumi inunngorfigisimasaani aqagu sisamanngornermi immikkut malunnartitsisoqassaaq. Aajuna Knud Rasmussen assinga, kiina taamaattoq naamiingassaanngilaq. Knud Rasmussen 1879-imi Ilulissani inunngorpoq. 12-innillu ukioqarluni Ilulissaniit Qallunaat Nunaannut atuariartorluni aallarpoq. Qatanngutigiinni pingasuusuni angajullersaasimavoq, aajuna najaa aana nukaa. Knud Rasmussenillu Issittumi ilisimasassarsiortartutut tusaamasaasup inunngorneranit ukiut 140 qaangiunnerat Ilulissani katersugaasivimmi aqagu malunnartinneqartussanngorpoq. Ukioq manna ukiut pingajussaat taamaaliussuugut. Pissutigalugu maani Ilulissani inunngornikuummat seminariaasimasumi maani massakkut katersugaasiviusumi. Tamannalu malunnartillugu katersugaasivimmi quliniit pingasut tungaanut tamanut ammasumik ilaatigut kaffillertoqassooq. Kaffillernerullu saniatigut Knud Rasmussenip ilisimasassarsiorluni angalaneranit kingullermit allattukkat misissuataarneqarsinnaassapput. Aqagu qupperarneqartussat 7. Thule-ekspeditionimut tunngasuupput, tassa Tunumi Kujataanilu angalanerat. Soorunalimi uku atuakkat pisoqaagamik eriagisassaapput. Tassa aajuna aqagu qupperarneqarsinnaasoq. Kisianni tusaamasaassutiginerpaavaa 5. Thule-ekspedition, tassa Kalaallit Nunaanni akilinermut angalanerat. Tassani paasivaat inuit imminnut naggueqatigiittut taavalu oqaluttuatoqarisimasaat aamma imminnut assingusorujuusut. Knud Rasmussenip inunngorneraniit ukiut 140 qaangiunnerat peqatigiiffiup Knud Rasmussen Selskabip Danmarkimi aamma ilaasortaminut aqagu malunnartissavaa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi atuarneqarsinnaammata, unnussiorluarisi.